Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 23 tarík Ogost 2024, cúkurbar. Bormár militari kaunsilor jenosaidor zoriya Bangladec Kaux Bazar rifuji kemor mazé rifuji boinné dé manúic ókkol 10 lak foijjonto iínoré lattár mazé modot gorí zaibolla Bangladec loiyóre taallukat goré dé sorkar zibá ya boinné ítararé modot gorí zaibolla Norway Refugee Council-or director Wendy Mackenzie Ogostor 22 taríkka statement niyalaiyé dé. Rohingya rifuji ókkol ziín Bangladec Kaux Bazar rifuji kemor mazé asé, ítara becá-becí dukkót ar ocántir hálotor mazé fori giyói. Fúañti fúañti Arkan state-or bútore asé dé ítara bicí ocánti perecanir mazé asé dé yíanolla. Ziín Bangladec rifuji kemor mazé asé, ítararé óile hás gorí modot gorí zaibolla Norway Refugee Council-or torfóttun statement niyalaiyé. Bangladec fuk dhákor hissá adde Indiyar fuk adde uttor dhákor hissá ókkolor mazé becá-becí faní ókkol uçónor zoriya laká-laki manúic ókkol dukkót ar ocánti perecanir mazé fori giyói dé hétolla Kesiré tamá ókkole modotor zorurot óiye Bangali adde Indiyan ókkolottún buli hoiyóre hailla bicíbbar din statement bair goijjé. Indiyar fukor part-or mazé asé dé Tripura state hoó dé yíanor mazé buidbar din lóti becá-becí faní ókkol ónor zoriya ebbe homot mazé 11 zon foijjonto manúic mori giyói. Hé 11 zonor bútore háñt zon foijjonto meçi bágon adde faní uçónor zoriya buli hoiyóre, ar sair zon fanír mazé dhufiyaré moijjé buli hoiyóre, aró házar házar manúic ókkol gór sára bari sára ói giyói buli hoiyóre hoiyé dé asé. Añárar hálotoré dhákottú nozor di saiyóre nizor zagattún lari félaibolla ar basaibólla zorurot buli hoiyé, basaibólla zorurot óibolla añárar uzu diyan dónnan zoruri buli hoiyóre Tripura uzir Manik Cáye hoiyé dé. Indiyar uor hissá adde Bangladecor lamar hissá border ókkolor mazé asé dé manúic ókkol faní ókkol solasol gorónor zoriya aró sair zonor mout ói giyói. Bangladecor Brahmanbaria Akura hoó dé zaga hánor mazé zure zure faní ókkol solasol gorónor zoriya fanír bútore goliyóre hámil ola maiyafua uggúa mori zaiyóre ar becá-becí manúic ókkol fanír dhufónor zoriya tin zonor foijjonto mout ói giyói. Indiyar Tripura state hoó dé yíanor uor hissáttun zure zure zor ókkol dónor zoriya ar faní ókkol bec óinor zoriya Bangladecor fukor part-or mazé zure zure faní ókkol aiyónor zoriya Bangladecor Komila, Feni, Nuahali endilla endilla zaga ókkolor mazé karon ókkol cót gorónor zoriya garir rasta ókkol solafira gorí nofarónor zoriya aró dhoilla bodhoilla bibinno dóronor ocánti perecani ókkol loiyóre mukabela gorá foredde yíanolla añárattú modotor zorurot óiye buli hoiyóre becá-becí Bangali ókkole hoódde asé. Arkan Army AA kobza gorí félaiye dé Mongdo townor uor rekuwa ókkol 2 nombor rekuwar mazé asé dé Fuezi farar mazé oin dórai diyé dé yían Bangladecor hé saidottún doriyar hañsattún oin dóredde, oin zoledde héndilla dehá zar buli hoiyóre kessú sok dehá maincé hoiyé dé. Goto hailla 22 taríkka házinna 6 bazar thaimor mazé Mongdor bútore Rohingya ókkol táke dé fara 2 nombor rekuwa Fuezi fara hoó dé yíanor mazé oin dórai diyé dé oin ókkol dehá giyé buli hoiyóre hás hóbor mutabek zani faijjé. Mongdo townore Arkan Army AA kobza gorí félaileyó ziyán Nakaka 5 hoiyóre theram asé, yíanor mazé militari kaunsil ókkol aij foijjonto asé. Hé Nakaka 5 yíanor mazé AA hámla ókkol gorónor zoriya militari kaunsilor hé dhakottún Y-12 jet plane adde bom ókkol loiyóre hámla ókkol gorér buli hoiyóre hoódde asé. Mongdo townor bútottún Mongdor bacinda Rohingya ókkol bekkúnore townottún niyalai di félaibolla AA order dil dé héndilla AA-r fous ókkole nize bazi ítara Rohingya ókkol basai no tákon Mongdo townottún niyalai diyé dé buli hoiyóre kessú buzóiya ókkole bafedde asé. Aijjar hás hóbor óilde eddur, onora añárar hóbor ókkol saito mone hoódde óile MS Arkani YouTube channel ore subscribe gorí rakíba. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.